Ksolok Na'i nian ba maluk sira hotu iha ne'ebé-ne'ebé de'it. Hamutuk fali ho ha'u, Amu Venâncio da Costa Pereira, iha programa Lia Maksoin ho Jesuita sira. Hanesan ita hatene ona katak ita tama iha fulan Novembru, fulan ida ne'ebé mak koñesidu hanesan fulan ba ema santu sira, santa sira nian, i fulan matebian sira nian. Dia 1 liubá ita selebra, komemora festa santu sira nian. Dia 2 ita selebra no mós komemora festa loron matebian nian. I ohin ita hakarak hamutuk hanoin fila fali leitura sira ne'ebé maka Santa Kreda haraik mai ita iha domingu ba 32 iha tempu komún, iha tinan ida-ne'e nian, 3 de novembro de 2019. Pontu importante tolu ita hakarak reflete hamutuk mak hanesan tuirmai ne'e. Primeiru pontu, ita hakarak atu reflete uitoan kona-ba amor paterno. Segundu pontu, ita hakarak mós konsentra ba amor fraternál. Terseiru pontu, ita mós hakarak reflete uitoan, haklean liután kona-ba amor salvífiku. Ita hahú ho amor paterno. Ita hatene katak Maromak hanesan Aman, nia sempre nakonu ho domin ba ita. Maromak nia domin universál. Universalidade do amor paterno Maromak nian ba sasán hotu-hotu, ba kriatura tomak iha mundu, no liuliu ba ita ema. Na'i Maromak iha nia an hanesan Maromak nunka haree ba ita-nia pekadu pasadu sira. Maromak haree liu ba ita-nia fuan ida ne'ebé mak hakarak konverte hela de'it, hakarak hadi'a an, hakarak hamoos an. Entaun maluk sira, ita husu grasa importante ida mai ita, atu ita mós iha rekoñesimentu ba domin paterno ne'ebé mak Na'i Maromak haraik mai ita hanesan Aman. Nia la husik ita atu monu ba sala, nia sempre soi ita ho ninia atu salvífiku sira ne'ebé mak nia haraik mai ita. Segundu pontu, amor fraternál. Katak iha moris, ita buka atu tulun malu ho maneira oioin. Ita buka atu harohan ba malu. Husu grasa ida-ne'e. Atu iha moris, hanesan ema, hanesan maun-alin, buka atu harohan ba malu. Buka atu reza ba malu. Ita husu mós atu maluk sira ne'ebé mak ladún iha interese ba vida espirituál, husu fila fali grasa atu bá misa, atu aprende reza, atu iha fali gostu vida espirituál nian. Manifestasaun domin fraternál nian tenke hatudu ho asuntu, ho aktu konkretu sira. Liuhusi moris loroloron nian, liuhusi konvivénsia loroloron nian, liuhusi hasoru malu loroloron nian. Manifesta beibeik-beibeik ita-nia amor fraternál ba malu. Terseiru pontu, iha Evanjellu, ko'alia uitoan kona-ba diálogu entre Jesus ho Zaqueu, hatudu momoos iha ne'ebá amor salvífiku ne'ebé mak Jesus lori ba Zaqueu nia uma laran, Zaqueu nia an rasik, Zaqueu nia família tomak, no Zaqueu nia jerasaun tomak. Jesus sempre lori ninia amor salvífiku ba ema ne'ebé mak buka domin ida-ne'e. I Zaqueu rasik, nia rekoñese Jesus nia domin, nia aseita Jesus ninia prezensa, nia loke an ba Jesus ninia doutrina sira. Nia ho Jesus hatama an ba relasaun pesoál ida, konversa amigavel ida, konversa husi fuan ba fuan nian. Maluk sira, ita mós husu grasa ida-ne'e, atu iha ita-nia moris, ita lori amor salvífiku ba malu. Ita manifesta amor salvífiku liuliu ba ita-nia maun-alin sira ne'ebé mak presiza tebes ita-nia prezensa. Ita iha domingu ida-ne'e, ita husu grasa tolu ne'e. Atu amor paternu Aman nian, atu amor fraternál maun-alin sira nian, atu amor salvífiku Na'i Jesus Kristu nian, ita haklaken ba malu. Ita husu grasa ikusliu, atu ita ida-idak sai pessoa de amor, i liuliu amor salvífiku ne'ebé mak ita-nia Na'i Jesus Kristu rasik haraik ba Zaqueu, ita fiar katak nia mós haraik ba ita. Ita dezeja ba malu loron ida ne'ebé mak nakonu ho domin, domingu ida ne'ebé mak lori ksolok, fulan ida ne'ebé mak lori grasa. Seja louvado nosso Senhor Jesus Cristo.